Helo, a chroeso i sesiwn adolygu olaf Ffilm yng Nghymru ar gyfer Astudio'r Cyfryngau yn y Gymraeg. Bydd y sesiwn hon yn canolbwyntio ar adran Ffilm yng Nghymru a Hollywood, yr arholiad. Bydd y sesiwn hon yn para tua 45 munud ac mae'n cael ei recordio. Felly, os ydych chi'n teimlo eich bod chi'n colli allan ar unrhyw beth, gallwch chi fynd yn ôl a'i wylio eto. Bydd y sesiwn heddiw yn eich tywys chi drwy'r adran ffilm yn trafod y gwahanol gwestiynau ac yn edrych ar ffyrdd o'i hateb nhw yn llwyddiannus. Bydd y sesiwn ddiwetha yn ymdrin ar adran newyddion ar-lein ac roedd y sesiwn flaenorol yn edrych ar yr adran gwerthu delweddau. Felly mae'r tair sesiwn wedi ymdrin â holl adrannau'r IGA. Erbyn diwedd y sesiwn, y bwriad ydy i chi fod yn gyfarwydd ar mathau o gwestiynau ysgrifennu yn adran ec 11. Erbyn diwedd y sesiwn hon, gobeithio byddwch chi'n gallu dod o hyd yr atebion i'r gwahanol gwestiynau ac y byddwch chi'n gallu strwythuro ymateb. Unwaith y byddwch chi wedi cwblhau'r sesiwn hon, dylech chi hefyd fod yn gyfarwydd ar cynllun marcio a'r meini prawf llwyddiant ar gyfer yr adran hon. Fel y gwyddwch chi eisoes, mae'r arholiad yn para tua 2 awr a hanner, a bydd angen i chi ymdrin â thair adran. Mae pob adran ar bwnc rydych chi eisoes wedi baratoi. Adran A yw cerddoriaeth, fideo a hysbysebu, gwerthu delweddau. Adran B yw newyddion ar-lein ac adran ec yw testun y sesiwn heddiw ffilm. Ar gyfer adran B ac ec dylech chi dreulio tua 40 munud ar bob un ac yn aml bydd un ateb byr ac un ateb hirach. Mae'r sleid hon yn dangos blaen y papur i chi fod yn gyfarwydd ag ef. Dim ond yr un arholiad ysgrifenedig hwn ar gyfer IGA sydd gennych chi. Gall amrywiaeth o feirws ac aroleuwyr helpu yn yr arholiad os mae dyna'r ffordd ych chi'n hoffi gweithio mewn arholiadau. Yn yr arholiad hwn, mae angen i chi wneud yn siwr eich bod chi'n cyfeirio at y damcaniaethwyr i gefnogi eich dadansoddiad. Mae angen i chi hefyd gyfeirio at eich testun gosod, y ddwy ffilm rydych chi wedi astudio yn y dosbarth. Byddwch yn defnyddio'r ffilmiau hynny i roi enghreifftiau ac i gefnogi ac i ategu eich barn. Yn yr arholiad, gnewch yn siŵr eich bod chi'n defnyddio'r marciau a roddwyd i chi gan yr arholwr, fel canllaw i faint sydd angen i chi ysgrifennu. Yn eich ateb mae angen i chi ganolbwyntio ar eich testun gosod mwyn sicrhau eich bod yn dangos ehangder a'ch dealltwriaeth. Yn yr adran hon, bydd angen i chi ddefnyddio amrywiaeth o dermau, ond dyw hyn ddim yn ymwneud â sylwi ar dechnegau yn unig, mae angen i chi eu defnyddio nhw i archwilio a dadansoddi eich pwyntiau, gan edrych ar effaith y technegau. Bydd angen i chi hefyd ddod ar damcaniaethau perthnasol i mewn a'i defnyddio i gefnogi eich pwyntiau. Ar y sleid hon, gallwch chi weld y fframwaith cysyniadol ar gyfer eich arholiad. Yn yr adran hon, mae gennych chi bob un o'r 4 agwedd i'w astudio. Dylech chi fod yn gyfarwydd ar rain erbyn y cam hwn o'ch cwrs IGA. I fanylu ychydig, yn yr adran hon yn y papur, bydd angen i chi edrych ar iaith y cyfryngau, y codau a'r confensiynau, y technegau a sut maen nhw'n creu ystyr mewn ffilm. Bydd angen i chi hefyd fod yn edrych ar y diwydiant ffilm a sut mae ffilm yn cael ei siapio gan y bobl sy'n ei chynhyrchu, yn berchen arni ac yn ei dosbarthu hi. Byddwch chi hefyd yn edrych ar sut mae'r cyfryngau yn cyflwyno materion a digwyddiadau a grwpiau diwylliannol neu gymdeithasol yn y ffilmiau rydych chi'n ei astudio. Yn olaf, byddwch chi'n edrych ar sut mae'r gynulleidfa'n ymateb i'r ffilmio rydych chi'n ei astudio. Erbyn i chi gyrraedd eich arholiad, byddwch chi wedi astudio 2 ffilm o'r un genre. Bydd un wedi chynhyrchu yng Nghymru a bydd un wedi chynhyrchu yn Hollywood. Tra byddwch yn astudio'r ffilmiau hynny, byddwch wedi archwilio'r diwydiant ffilm a'r gynulleidfa a byddwch yn gyfarwydd â'r codau a'r confensiynau delweddau symudol. Bydd angen i chi fod yn gyfarwydd â'r diwydiant hefyd, oherwydd gallai bod angen i chi drafod dosbarthu neu gynhyrchu, a bydd disgwyl i chi allu cyfeirio at y rheini hefyd yn eich ymatebion. I'ch atgoffa chi'n gyflym,
Falle byddai'n werth i chi feddwl am yr hyn rydych chi'n ei wybod eisoes am y cwmnïau ar y sleid hon. Efallai eich bod chi wedi astudio rai o'r rhain yn eich cwrs, ac efallai wedi gwneud rhywfaint o ymchwil unigol eich hun i'r cwmnïau hyn. Os nad ydych chi'n gyfarwydd â'r cwmnïau a ddangosir ar y sleid flaenorol, efallai bydd hyn yn eich helpu chi ychydig. Pe byddech chi'n cwblhau rhywfaint o'r ymchwil annibynnol i'r cwmnïau, dyma'r prif enwau i ganolbwyntio arnyn nhw, ac maen nhw'n werth gwybod ychydig amdanyn nhw. Mae rai o'r termau pwysig sydd eu hangen arnoch chi yn cael eu crybwyll ar y sleid hon hefyd, er mwyn i chi allu dechrau eu hintegreiddio nhw i'ch ymchwil chi. Os ydych chi eisiau gwneud rhywfaint o ymchwil, yna dechreuwch trwy edrych ar bwy sefydlodd y cwmni, a'r hanes y tu ôl iddyn nhw, a phwy sydd yn ei redeg erbyn hyn. Darganfyddwch pa ffilmiau mae'r cwmni wedi bod yn rhan o'i cynhyrchu, ac edrychwch sut mae'r ffilm rydych chi'n ei astudio yn ffitio i'w hôl gatalog nhw. Gallwch chi edrych ar gyrhaeddiad byd eang y cwmni, neu ei perchnogaeth a reolaeth. Mae llawer o agweddau gallwch chi ei astudio, a fydd yn eich helpu chi ddod i ddeall sut mae'r cwmnïau cynhyrchu yn gweithio. Ceiswch ddarganfod sut maen nhw'n gwneud elw, a sut maen nhw'n cynhyrchu ac yn dosbarthu'r ffilmiau maen nhw'n ei gwneud. Rhywbeth arall y gallwch chi ei wneud fel rhan o'ch adolygu yw dadansoddiad poster, fel hwn gan Cybac. Mae cyfres o gwestiynau ar y sleid hon a fydd yn eich helpu i ddadadeiladu unrhyw boster. Gallwch chi oedi yma a gweithio drwy'r cwestiynau i'ch helpu i ddadansoddi sut mae'r poster yn creu ymdeimlad o genre yn ogystal â hysbysebu'r ffilm. Yna gallwch chi ddefnyddio rhain i ddadadeiladu posteri eraill fel rhan o'ch paratoadau arholiad. Pan fyddwch chi'n dadadeiladu poster, rydych chi'n edrych ar sut mae'r gwahanol elfennau yn dod at ei gilydd i greu delwedd ac i atgyfnerthu genre. Mae'n ddefnyddiol i dreulio peth amser ar hyn i ddod yn gyfarwydd â chodau a chonfensiynau posteri a genre. Yn yr adran benodol hon o'r arholiad, disgwylir i chi ddeall sawl safbwynt beirniadol gwahanol. Fel crynodeb cyflym sylfaenol, ar gyfer iaith y cyfryngau, mae angen i chi fod yn gyfarwydd â Neil, Todorov a Bat a'i damcaniaethau penodol nhw. Ar gyfer cynulleidfa'r cyfryngau, mae angen i chi fod yn gyfarwydd â theori derbyniad Stewart Hall. Mae'n werth i chi gofio bod angen i chi allu cymhwyso'r damcaniaeth yn eich arholiad, nid dim ond dod i'r enw i mewn. Rhaid i chi allu dadansoddi ac esbonio'ch pwynt a'i gysylltu â'r ddamcaniaeth. Enghraifft dda ar gyfer hyn yw edrych ar Neil a'i ddamcaniaeth genre. Dywed Neil fod genre yn ymwneud ag achosion o ailadrodd ac achosion o wahaniaethau, a dywed mai, nid systemau yw genre, prosesau systemeiddio ydyn nhw. I ymarfer hyn nawr, edrychwch ar y delweddau ar y sleid nesaf, a meddyliwch sut y gallwch chi gymhwyso damcaniaethau Neil. Allwch chi weld unrhyw enghreifftiau o ailadrodd, a oes unrhyw beth sy'n gyfarwydd ac yn awgrymu genre yn syth, rhywbeth sy'n awgrymu ffilm arall efallai. Ar y sleid hon mae 2 lun llonydd o ffilmiau a gafodd eu ffilmio tu fewn i ysgolion. Ystyriwch pa elfennau o'r genre sy'n cael eu haladrodd ar draws y ddwy ddelwedd. Defnyddiwch Neil i edrych ar sut mae'r genre yn cael ei adeiladu. Os byddwch chi'n dechrau dadansoddi'r delweddau, rydych chi'n gwybod eu bod nhw wedi tinio fewn ysgol oherwydd mae'r mise-en-scène, y lleoliad, y propiau yn dweud hynny wrthyn ni. Mae'r ddelwedd gyntaf yn dweud wrthych chi mai ysgol ydyw oherwydd eu bod nhw'n gwisgo gwisg ysgol, ffurfiol. Yn yr ail un, efallai byddwch chi'n gyfarwydd â system ysgolion America ac yn gallu adnabod hyn fel lleoliad ysgol. Felly byddwch chi'n hyd yn oed yn adnabod y ffilm ei hun gan ei bod wedi dod yn eitha iconig. Hyd yn oed os nad oeddech chi'n gyfarwydd â'r elfennau hyn, falle eich bod chi wedi eu gosod nhw mewn ysgol oherwydd y nifer o bobl ifanc yn y ddelwedd, a'r loceri, a'r corridorau. Trwy ddadadeiladu'r gwahanol elfennau yn y ddelwedd, gallwch chi gymhwyso damcaniaeth Neil i ddangos sut mae'n eich helpu chi i ddeall y genre. Mae gennych chi hefyd y confensiynau dylunio ffilm a gallwch chi edrych arnyn nhw.
Gallwch chi roi sylwadau ar y codau lliw neu'r goleuo, gan fod un yn llawer mwy golau na'r llall. Pe byddwch chi'n ysgrifennu am hyn yr aroliad, gallwch chi ystyried pa effaith mae'r golau yn ei greu a beth mae'n ei awgrymu am y lleoliad a'r plot. Efallai bydd y tabl hwn yn eich helpu chi i ddad-adeiladu'r delweddau llonydd yn fwy manwl. Mae hyn yn rhywbeth i helpu disgyblion ddeall pa elfennau i'w harchwilio pan fydden nhw'n ceisio dad-adeiladu delwedd. I ddechrau archwilio delwedd, mae'n werth edrych ar sut mae'r camera wedi leoli, pa mor bell ydyw oddi wrth yr actorion sy'n rhan o'r olygfa. Ydy'r camera'n edrych i fyny neu i lawr ar yr actorion? Gallai'r elfen nesaf i'w astudio fod yn lleoliad, lle mae'r stori wedi gosod. Ystyriwch sut mae'r lleoliad hwn yn cael ei sefydlu a beth sy'n cael ei ddangos i chi. Falle bydd hyn yn eich helpu benderfynu am ha fath o le mae lleoliad y ffilm a pha genre yw'r ffilm. Falle byddwch chi am ddefnyddio bat i archwilio codau gweithred, yr action codes, neu'r codau enigma sy'n cael eu cyflwyno yn y ddelwedd. Os ydych chi wedi gweld clip, yna falle byddwch chi'n archwilio'r sain i edrych ar sut mae hynny'n datblygu naws neu wyrgylch. Yn ogystal â hyn, mae'n werth edrych ar y goleuo ac ystyried sut mae hynny'n gweithio yn y ddelwedd rydych chi'n edrych arni. Mae'r tabl hwn yn ddefnyddiol iawn i ddadansoddi'r gwahanol bethau y mae angen i chi ei ystyried wrth edrych ar y ffilmiau. Os byddwch chi'n cael llun llonydd neu glip byr, yn yr aroliad mae hyn yn ffordd ddefnyddiol o'ch atgoffa chi o rai o'r pethau bydd angen i chi ei harchwilio a'i hystyried. Dyma ffordd arall gallwch chi gymhwyso Neil. Wrth archwilio'r genre, rydyn ni'n edrych ar yr ailadroddiadau a'r gwahaniaethau hynny sy'n cael eu cyflwyno i ni. Os byddwch yn ystyried y ddelwedd ar y sleid hon, gallwn ni feddwl am yr hyn sy'n cael ei gyflwyno yma, beth sy'n cael ei atgyfnerthu, neu sut mae'r syniad o arswyd wedi gyflwyno. Mae'n ddefnyddiol i ni ystyried sut mae'r ddelwedd hon yn awgrymu'r genre hwnnw a yw'n awgrymu synwyr o naratif o stori yn digwydd. Yn olaf, falle byddwch chi'n ystyried a yw hon yn ffilm Gymraeg, Brydeinig neu Americanaidd, a sut rydych chi'n gwybod hynny. Mae'n ddefnyddiol meddwl am y mathau hyn o gwestiynau pan fyddwch chi'n edrych ar y testun rydych chi'n ei ddad-adeiladu. Drwy wneud hyn, rydych chi'n ystyried sut mae codau a chonfensiynau genre yn cael eu defnyddio i greu ystyr ac i ennill diddordeb cynulleidfa. Dyma gyfle da i chi oedi ac i ystyried y ffilmiau rydych chi'n ei astudio. Wrth i chi gymryd saib, treulwch ychydig amser yn ystyried sut mae eich testunau gosod yn defnyddio golau i helpu creu ystyr yn y saethiadau yn y shots. Efallai, cymharwch sut mae'r golau'n cael eu defnyddio yn y ddwy ffilm rydych chi wedi ei astudio, a meddyliwch am resymau pam y gallai hynny fod wedi ei wneud. Ar gyfer mise-en-scène, mae angen i chi edrych ar bopeth sydd wedi rhoi at ei gilydd yn yr olygfa honno i greu ystyr yn y ddelwedd honno. Falle'r hoffech chi feddwl am y pwnc a lle mae'r ffocws yn yr olygfa honno i ddechrau archwilio'r camera. I archwilio'r lleoliad, falle'r hoffech chi feddwl am yr iconograffeg a ddefnyddiwyd, ac rydych chi'n bendant am ystyried y goleuo. Mae goleuo yn rhan fawr o'r mise-en-scène hwnnw ac mae'n cyfoethogi delwedd. Cofiwch, os ydrychwch chi yn ôl ar y delweddau e-sgol, roedd un yn bŵl yn ddi-liw yn dywyll iawn, a llall yn olau ac yn llachar iawn. Mae'n bwysig ystyried pam mae'r cyfarwyddwr a'r cynhyrchydd wedi penderfynu gwneud hynny. Mae'n werth dadansoddi pam maen nhw wedi dewis gwneud hynny a pha argraff mae'n ei greu. Wrth feddwl am y leio fel rhan o'r mise-en-scène, mae'n werth meddwl o ble mae'r golau'n dod er enghraifft. Ydy e'n cael ei oleio o ddiechod. A oes yna olau llenwi i dynnu'r cysgodion i ffwrdd, neu ydyn nhw wedi defnyddio goleuadau o dditano i greu cysgodion. Efallai'r hoffech chi ystyried a yw'r golau hwnnw'n gyson gan daflu golau llachar ar draws yr olygfa gyfan, neu a oes yna elfennau o gysgod yn cael ei defnyddio hefyd. Os oes uchafbwyntiau, beth sy'n cael ei amlygu? A oes cymhareb o olau i dewyllwch. Yna mae angen i chi ystyried bob amser beth yw effaith y dewisiadau goleuo hynny. Pam mae rhywun wedi dewis yr effeithiau hynny? Yn amlwg,
Mae ffilm yn gyfrwng hynod luniedig, mae'n constructed iawn. A phan fydd y ffilm hon yn cael ei llunio, mae pob agwedd ohoni'n cael ei roi at ei gilydd yn ofalus. Mae'r sleid hon yn cynnwys tabl arall y gallech chi fod am ei ddefnyddio, mwyn adeiladu delweddau llonydd a symudol. Bydd y sleid hwn yn eich helpu chi i ystyried y gynulleidfa. Wrth gymhwyso damcaniaeth, efallai byddwch chi am feddwl a yw'r gynulleidfa'n derbyn yr eideoleg oruchafol yma, neu ydyn nhw'n negotiate eu hystyr eu hunain ohoni, neu ydyn nhw'n ei gwrthod. Yma falle hoffech chi oedi'r fideo hwn a meddwl am y ddwy ffilm rydych chi wedi astudio. Wrth feddwl yn ôl drostyn nhw, ceisiwch ystyried beth yw'r sefyllfa yn y ffilm a sut mae'r cymeriad a'r narratif wedi datblygu. Sut mae'r agweddau hynny ar y ffilm yn enyn diddordeb ac yn lleoli'r gynulleidfa. Yna, ystyriwch y sain ac yw'n amgylchynol, yn gynefin, diegetic, yn anghynefin neu non-diegetic, ac ati. Defnyddiwch eich termau o'r adran fideo cerddoriaeth i ddadansoddi sut mae'r sain yn y tegu ystyr yn y ffilmiau rydych chi wedi eu hystudio. Yna, gallwch chi ystyried y ddeialog a'r sgript. Cofiwch, pan fyddwch chi'n edrych ar yr holl agweddau hynny, rydych chi'n ystyried yr effaith maen nhw'n ei cael ar y gynulleidfa, ac nid yn adnabod technegau yn unig. Dyma'r tabl olaf y gallech chi ystyried ei ddefnyddio. Dyma un hawdd i'w ddefnyddio i ystyried y rhag hysbysebion neu'r trailers ar gyfer gwahanol ffilmiau. Gellir defnyddio hwn i ddadailadu rhag hysbysebion y ddwy ffilm rydych chi wedi ei astudio ac efallai ei cymharu. Gallwch chi ystyried Astudio'r ar gyfer y ddau rhag hysbyseb ac archwilio sut y datblygwyd elfennau a chliwiau'r narratif. Yna, gallwch chi edrych ar y semioteg a defnyddio bat ac ystyried pa godau gafodd ei defnyddio i greu ystyr yn y rhag hysbysebion. Wedyn, gallwch chi edrych ar y gwrthwynebiad deuaidd i weld a oedd unrhyw cyferbyniadau a ddefnyddiwyd i ysgogi narratif. Ar ôl hyn, ystyriwch y genre i chwilio am y codau a'r confensiynau a ddefnyddir i greu ystyr. Yn olaf, ystyriwch y gynulleidfa a sut cawson nhw eu lleoli gan y rhag hysbysebion. Sut oedd y rhag hysbysebion yn ceisio gwneud iddyn nhw deimlo am y ffilm. Wrth i chi ddefnyddio'r tabl hwn a nodi'r pethau hyn, dylech chi fod yn ystyried pam yr elfennau hynny wedi cael ei defnyddio a sut maen nhw'n ymgysylltu â'r gynulleidfa. Mae hyn yn golygu wrth edrych ar Astudio'r, wrth ystyried sut mae'r narratif yn cael ei greu a oes aflynyddwch yn cael ei ddangos, neu ddatrysiad a awgrymir yn y rhag hysbyseb, a sut mae'n enyn diddordeb y gynulleidfa. Pam ystyriwch chi bat, meddyliwch am y codau sy'n cael ei defnyddio. A oes enghreifftiau o godau gweithredu neu godau enigma yn y rhag hysbyseb i'ch tynnu chi mewn i'r stori honno ac i greu'r ymdeimlad hwnnw o awydd i gwylio mwyn dod o hyd yr atebion. Meddyliwch, falle, am y cyferbyniadau deuaidd i weld sut mae rhag hysbysebion yn ei defnyddio. Yn amlwg, mae rhag hysbyseb yn ceisio enyn diddordeb cynulleidfa mewn cyfnod byr iawn o amser, felly mae defnyddio cyferbynnu deuaidd yn fath o lawfer sy'n ceisio esbonio beth sy'n digwydd yn y stori. Ar y sleid hon, mae cyfle arall i chi oedi a gweld pa dermau rydych chi'n gyfarwydd â nhw, trwy geisio paru'r termau a'r diffiniadau. Bydd y sleid nesaf yn rhoi'r diffiniadau a'r termau wedi eu paru. Ar y sleid hon, mae gennych chi'r termau a'r diffiniadau wedi eu cyfateb. Mae'r termau hyn yn ddefnyddiol ar gyfer pan fyddwch chi'n ceisio adeiladu sain mewn ffilm. Bydd y termau yn eich helpu chi i ystyried sut mae sain yn cael ei defnyddio i adeiladu tensiwn neu i ddatblygu stori neu'r cymeriad. Fe soniwyd cryn dipyn am bat yn y sesiwn adolygu hon, ac mae ei ddamcaniaethau yn ddefnyddiol i archwilio ffilmiau. Ar y sleid hon, mae rai o'r termau allweddol y gallech chi fod am ei defnyddio wrth ystyried sut mae'r narratif yn cael ei datblygu. Os defnyddiwch i'r termau hyn, byddwch yn cyfeirio ar ddamcaniaethwyr allweddol ac yn defnyddio terminoleg berthnasol i ddadansoddi ffilm. Wrth archwilio ffilm, mae gennych chi'r 5 cod gwahanol a nodir gan bat.
Mae codau enigma yn ddefnyddiol i archwilio'r cwestiwn a greuwyd gan y naratif sy'n helpu i enyn diddordeb y gynulleidfa. Gyda'r codau semig, rydych chi'n mynd i fod yn edrych ar sut mae ystyr yn cael ei greu drwy'r mise-en-scène a thrwy wisgoedd y cymeriadau. Mae codau semig yn eich helpu i ddisgrifio'r hyn a welwch chi yn yr olygfa. Mae rhain yn gysylltiedig â'r codau symbolaidd y fydd yn eich helpu chi ddehongli'r ystyron neu'r cyfeiriadau dyfnach sydd ynghlwm wrth bropiau neu leoliadau allweddol. Mae codau gweithredu yn mynd i gael eu harchwilio pan fyddwch chi'n trafod dilyniad y plot a pha ddigwyddiadau sy'n digwydd yn y ffilm. Pan fyddwch chi'n trafod yr amser neu'r lle a gosodir y ffilm, byddwch chi'n defnyddio codau cyfeirio sy'n helpu nodi pryd neu ble mae'r stori'n digwydd. Mae crynodeb cyflym iawn i chi o'r damcaniaethau naratif allweddol a gallwch chi fod eisiau meddwl amdanyn nhw wrth edrych ar ffilmiau. Mae llawer wedi crybwyll eisoes yn y sesiwn adolygu hwn. Mae Tudoroff yn ddamcaniaethwr defnyddiol iawn i'ch helpu chi drafod strwythur y stori a sut mae'r plot yn cael ei datblygu. Os ydych chi eisiau edrych ar y cymeriadau a'i rolau, yna prop fyddai'r damcaniaethwr perthnasol. Mae damcaniaeth Levi-Strauss am gyferbyniadau deuaidd yn ddefnyddiol i archwilio sut mae cymeriadau a phlotiau yn cael eu datblygu mewn ffilmiau gan ddefnyddio cymeriaethau a chyferbyniadau. Dyma nodyn arall i'ch atgoffa chi bod yn rhaid i chi gymhwyso'r ddamcaniaeth, nid ei hadnabod yn unig. Yn yr aroliad, mae'n rhaid i chi ddefnyddio'r damcaniaethau i geisio adeiladu eich ateb a rhoi cefnogaeth berthnasol i'ch ymatebion. Ar y sleid hon, mae rai cwestiynau i'w hystyried a fyddai'n eich helpu chi i gymhwyso damcaniaeth cynulleidfa hol i'ch ffilm testyn gosod. Mae yna gyfres o gwestiynau i'ch helpu chi ystyried y gynulleidfa a sut y gallai poster neu rag hysbyseb ymgysylltu â nhw a gwneud iddyn nhw fod eisiau gwylio'r ffilm a hysbysebir. Wrth ystyried y gynulleidfa, mae werth ceisio meddwl sut y gallai grwpiau amrywiol ymgysylltu mewn ffyrdd gwahanol. A oes yna bethau yn y ffilm a fyddai'n apelio at amrywiaeth o grwpiau cynulleidfa. Peidiwch ag anghofio gallwch chi gynnwys barn a safbwyntiau personol hefyd pan fyddwch chi'n cymhwyso'r ddamcaniaeth. Mae hyn yn golygu y gallwch chi drafod a oeddech chi wedi ymgysylltu â'r ffilm, neu a wnaethoch chi negodi ystyr a oedd yn fwy derbyniol i chi. Mae gan y sleid hon gyfres arall o gwestiynau i'ch helpu ddadansoddi rai o'r prif bwyntiau yn eich ffilm. Falle byddai'n werth i chi ei gwylio eto a dewis ychydig o olygfeydd allweddol i'w harchwilio'n fanwl. Yn y lle cyntaf, ystyriwch sut mae genre y ffilm wedi sefydlu. Beth mae'r cyfarwyddwr a'r cynhyrchwyr wedi wneud i sefydlu genre y ffilm. Gyda hyn mewn golwg, ystyriwch y mise-en-scène a'r wybodaeth a ddysgwn ohoni. Nesaf, mae bob amser yn werth archwilio'r camera ei hun ac ystyried sut mae lluniau'r camera yn cael ei defnyddio gan y cyfarwyddwr at ddiben penodol. Nesaf, ystyriwch y naratif a sut mae'r codau gweledol yn cael ei defnyddio i greu'r stori ar gyfer y gynulleidfa. Mae hwn yn ymarfer defnyddiol i adolygu eich testunau gosod ac i sicrhau bod gennych chi olygfeydd allweddol i'w trafod yn yr arholiad. Gallwch ddefnyddio'r enghreifftiau yn yr arholiad i gefnogi eich pwyntiau ac i ddangos ehangder eich dealltwriaeth. Mae hwn yn gwestiwn ar gyfer adran ffilm arholiad 1/1/2018. Cynnych chi symud ymlaen i'r sleid nesaf, byddai'n defnyddio ystyried a gosod allan eich syniadau ac ystyried sut y byddwch chi'n mynd at y cwestiwn. Pan fyddwch yn ystyried rhan gyntaf y cwestiwn, sylwch fod yr arholwr yn dweud wrthoch chi'n union pa agwedd ar diwydiant mae am chi edrych arni. Mae'r cwestiwn yn sôn am gydgynhyrchiadau, ac mae'n dweud wrthoch chi i edrych ar y ffilm yng Nghymru, fel bod ffocws uniongyrchol i'ch ymateb. Dim ond 10 marc yw ei werth, felly mae angen i chi sicrhau eich bod yn rhoi rai pwyntiau da iawn, ond nid ydych chi'n ysgrifennu llawer iawn ar hyn. Ar gyfer yr adran hon, dydych chi ddim yn dadadeiladu'r ffilm gyfan, ond ydych chi'n edrych ar y syniad o gydgynhyrchu, dim ond gan gyfeirio at y ffilm a wnaed yng Nghymru.
Mae ail ran y cwestiwn yn canolbwyntio ar y ddamcaniaeth ac yn gofyn i chi pa mor gonfensiynol yw strwythur naratif un o'r ffilmiau a astudiwyd gennych. Mae'r arolwr yn eich cyfarwyddo chi i ddefnyddio Tudoroff yn eich ymateb. Felly, tro hwn, nid ydyn nhw'n eich cyfeirio chi at y ffilm, ond maen nhw'n eich cyfeirio chi at y damcaniaethwr. Yma hefyd mae'r allweddau confensiynol hwnnw yn y cwestiwn, sy'n ffordd ddiddorol o eirio'r cwestiwn, a gallwch chi ddadlau o blaid neu yn erbyn hynny. Cofiwch nad oes rhaid i chi gytunio bod eich ffilm yn gonfensiynol, gallwch chi ddadlau nad yw'n gonfensiynol. Cofiwch ategu eich pwyntiau gydag enghreifftiau o'r ffilm i'ch helpu i ddadansoddi hynny. Mae'r cwestiwn hwn yn werth 20 marc, felly bydd angen i chi ysgrifennu'n fanylach yma. Mae'r sleid hon yn dangos y cynllun marcio ar gyfer 3A, a cwestiwn cydgynhyrchu. Os edrychwch chi ar y gwahanol fandiau, gallwch chi weld bod angen gwybodaeth ragorol a chywir arnoch chi er mwyn cael mynediad at y bandiau uwch. Ar gyfer band 4, bydd angen gwybodaeth a dealltwriaeth dda. Mae hyn yn golygu bod angen i chi fod yn rhoi enghreifftiau da o gydgynhyrchiadau a defnyddio enghreifftiau perthnasol o'r ffilm a wnaed yng Nghymru. Mae sleid hon yn rhoi rhyw syniad i chi o'r hyn mae'r arolwr yn chwilio amdano yn eich ateb i 3A. Mae'r arolwr yn disgwyl gweld gwybodaeth a dealltwriaeth fanwl o bwysigrwydd cydgynhyrchu ac arwyddocâd patrymau perchnogaeth gan fanylu ar bwy sy'n berchen ar y cwmni a sut y bydd yn weithio gyda chwmnïau eraill. Mae'r arolwr am i chi edrych ar ffactorau economaidd yn enwedig o ystyried y diwydiant yng Nghymru. Gallwch chi ystyried y grantiau sydd ar gael, ac efallai archwilio'r prinder cyllid sy'n gwneud cydgynhyrchu yn opsiwn deniadol. Gallwch chi hefyd ystyried sut mae'r broses gynhyrchu a dosbarthu yn siapio'r ffilm y gwnaethoch chi ei hastudio. Dylech chi fod yn ymwybodol o ba mor dda ac yr haeddodd eich ffilm chi'r farchnad fyd-eang, a gallu trafod pa mor dda a gwnaeth. Mae'r sleid hon yn dangos y cynllun marcio ar gyfer 3B, a oedd yn gofyn am y strwythur naratif, ac oedd yn nodi Tudoroff yn benodol. Mae cynllun marcio band 5 yn gofyn am wybodaeth fanwl a chywir am Tudoroff gyda therminoleg ragorol a wybodaeth fanwl o naratif. Ar gyfer band B, bydd angen i'r manylion hyn fod yn dda ac yn weddol fanwl. Mae AA2 yn gofyn i chi gymhwyso'ch gwybodaeth a dealltwriaeth o naratif yn ardderchog ar gyfer band 5. Ar gyfer band 4, mae angen cymhwyso gwybodaeth yn dda gyda archwiliad manwl o strwythur naratif. Mae hyn yn golygu bod angen i chi roi enghreifftiau a chefnogi eich pwyntiau gan gyfeirio'n benodol at y ddamcaniaeth a'ch ffilm. Sut mae'n mynd ati ysgrifennu ateb yn yr aroliad? Yn gyntaf, dylai fod cyflwyniad sy'n nodi'n glir eich pwyntiau cyffredinol. Yna mae angen 4 neu 5 pwynt da arnoch chi, gan ddefnyddio enghreifftiau penodol gyda chyfeiriadau manwl at ddamcaniaethwyr, ac mae angen y derminoleg penodol arnoch. Mewn cyswllt â Tudoroff, byddai hyn yn golygu ceisio defnyddio'r geiriau, megis anghydbwysedd neu disequilibrium, cydbwysedd neu equilibrium, dartrysiad neu resolution ac ati. Ar y pwynt hwn, rydych chi am ddefnyddio termau allweddol sy'n gyfarwydd i chi o'ch astudiaeth o ffilm. I orffen, mae angen casgliad sy'n crynhoi eich prif bwyntiau. Yma, nawr, beth am oedi, a myfyrio am yr hyn y byddai angen i chi ei wneud ar gyfer yr arolwr. Pa adborth ydych chi wedi cael gan eich athro? A oes targedau personol y gallwch chi ei gosod i gael eich hun gallech chi ei gosod i chi eich hun ar yr adeg hon gyda'r cynllun marcio hwn mewn golwg. Mae sleid hon yn rhoi enghraifft i chi o ateb i 3B, y cwestiwn am strwythurau naratif a chynfensiwn. Mae'r ateb hwn yn cyfeirio at Shutter Island, sef testyn gosod yr ymgeisydd hwn. Mae hwn yn ddyfyniad o ymateb yr ymgeisydd ac fe barhaodd mewn modd tebyg trwy gydol yr ymateb. Gallech chi oedi yma i edrych ar y cynllun marcio, a nodi beth mae'r ymgeisydd hwn wedi wneud yn dda a beth y gallen nhw fod wedi ei wneud yn well.
Mae'r ymgeisydd wedi ysgrifennu cyflwyniad ac wedi defnyddio'r termau yn y cwestiwn wrth gyfeirio at gonfensiynau. Mae'r ymgeisydd yn dechrau drwy ddadlau nad yw Shutter Island yn gonfensiynol, ac yn mynd ymlaen i roi enghreifftiau sy'n cefnogi eu pwynt. Wrth wneud hyn, mae'r ymgeisydd yn defnyddio iaith y cwestiwn ac wedi defnyddio'r derminoleg pwnc benodol. Maen nhw wedi defnyddio enghreifftiau clir ac wedi cefnogi eu pwyntiau. Er mwyn gwella, gallai'r ymgeisydd fod wedi egluro eu hyteb mewn ffordd gliriach a bod ychydig yn llai naratif yn ei dull. Mae'n amlwg bod yr ymgeisydd yn gyfarwydd â'r ffilm ac yn gallu cyfeirio'n fanwl ati, ond efallai bod angen iddyn nhw fod yn fwy dadansoddol wrth egluro'r hyn a ymlygwyd yn yr enghreifftiau, yn hytrach na'i disgrifio nhw yn unig. Felly dyma chi awgrymiadau'r arholwr o'r hyn yr hoffwn nhw ei weld. Sylwch chi fod yn dweud y dylai cydnabod pob pwynt dilys. Ni ddisgwylwyr y bydd unrhyw un ymgeisydd yn ymdrin ar holl pwyntiau ac nid yw'r restr yn holl gynhwysfawr. Ni fydd angen ymdrin â phob elfen a nodir yn y cynllun marciau. Credaf ei bod yn galonogol gweld bod yr arholwr ar eich ochr chi ac yn ceisio dod o hyd i'r gorau yn eich ymateb. Bydd yr arholwr yn marcio mewn ffordd gadarnhaol ac yn ceisio rhoi marciau i chi am bwyntau perthnasol a dilys. Ar ben uchaf y cynllun marcio, bydd yr arholwr am weld cyfeiriad clir a manwl at y cwestiwn. Maen nhw hefyd am eich allu defnyddio'r tydorodd yn benodol fel eich bod chi'n cyfeirio'n uniongyrchol at y ddamcaniaeth honno. Mae'n ddefnyddiol i ni ystyried yn benodol sut olwg sydd arno pan fyddwch chi'n dangos gwybodaeth a dealltwriaeth o ddamcaniaeth tydorodd. I gyrraedd y bandiau uwch ar gyfer amcan asesu 1 yn yr aroliad, bydde angen i chi edrych ar sut mae'r stori'n cael ei llunio a pha strwythurau, technegau a chonfensiynau sy'n helpu lunio'r plot. Byddai angen i chi edrych ar naratoleg neu narratology, a'r syniad o gydbwysedd ac anghydbwysedd. Yn olaf, byddai angen i chi edrych ar y ffordd y caiff naratifau eu datrys a oes unrhyw arwyddocâd eideolegol penodol i'r terfyniadau. Dyma beth fyddai angen i chi ei ddangos ar gyfer y bandiau uwch ar gyfer amcan asesu 2. Mae rhain yn enghreifftiau penodol ar gyfer y llyfrgell ac ar gyfer Shutter Island. Os ydych chi wedi astudio ffilmau gwahanol, dylai'ch athro allu rhoi manylion ar gyfer y rheini i chi. Yn awr, byddai'n syniad da i chi oedi a rhoi cynnig ar 3A a 3B eich hun i weld faint y gallwch chi ei ysgrifennu yn y 40 munud. Erbyn hyn, dylai fod gennych chi gynllun clir ar gyfer ymateb strwythuredig gydag enghreifftiau perthnasol. Yna gallwch chi wirio eich ymateb yn erbyn y cynlluniau marcio yma, i roi syniad o marciau gallech fod wedi ei hennill yn yr aroliad. Yn amlwg fellech chi fynd ag ef at eich athro i weld beth o ei barn amdano hefyd. Pan fyddwch chi'n sefyll yr aroliad, mae'n bendant yn werth cynllunio a nodi syniadau cyn i chi ddechrau ysgrifennu. Mae angen i chi gael ymateb strwythuredig gyda llawer o enghreifftiau allweddol, felly gnewch fraslun o gynllun a gnewch yn siŵr bod gennych chi lawer o gyfeiriadau at eich testunau gosod. Os oes cyfeiriad at ddamcaniaethwyr, gnewch yn siŵr eich bod chi'n sôn amdanyn nhw yn yr aroliad. Yn amlwg, mae angen i chi ddefnyddio'r derminoleg pwnc benodol i ddatblygu eich ymatebion. Felly, beth ddylech chi fod yn ei wneud rhwng nawr ar yr aroliad? Un dasg, adolygu hawdd fyddai gwylio'r ddwy ffilm rydych chi wedi eu hastudio, a gwneud yn siŵr eich bod chi'n gyfarwydd iawn yn nhw. Mae angen i chi allu cyfeirio at enghreifftiau penodol ohonynt. Yna, gnewch yn siŵr eich bod chi'n gyfarwydd ac yn hyderus ar termau allweddol y mae eich athro wedi bod yn ei defnyddio yn eich gwersi. Ewch yn ôl dros eich nodiadau ar y diwydiant, dosbarthu a chynhyrchu, dim ond i wneud yn siŵr eich bod chi'n gyfarwydd â sut mae'r cwmnïau ffilm yn cynhyrchu ac yn dosbarthu'r ffilmiau. Yna gnewch yn siŵr eich bod chi'n hyderus gyda'ch gwybodaeth am y damcaniaethwyr gofynol.
Dyma ddiwedd y sesiwn ar ffilm. Gobeithio eich bod chi nawr yn gyfarwydd â'r cwestiynau a gellir cael eu gofyn yn yr adran ffilm. Dyla'r sesiwn ond fod wedi'ch helpu chi i strwythuro'ch ymateb a rhoi syniadau chi ar beth yw gynnwys. Gobeithir ei fod hefyd wedi eich helpu chi ddod yn fwy cyfarwydd â'r cynllun marcio a'r meini prawf llwyddiant. Diolch am ddod i'r sesiwn heddiw, a phob lwc.